Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidek. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan aram at agatarlak. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Happy birthday iti kaanakak inton January 16, iti Isabella from Mirno, Cristobal. Shout out kada Virgilio Salem, Juan Camong, Rose Fea Vlog, Maribel Boat kan Jasmine Rivera. Family Rais, iti Isabella from Maiden Joy Rais. Ambatali kan Rumbawa family, ni Tatang Jelly, Nazarene Angela kan Armel from Melanie Rumbawa. Shout out kada May, Sheila, Leslie, kan lakay ko ani Hildo Sugitan dita San Juan, Quezon, Isabella from Juliet Sugitan. Wilma Joy Cacho, mother ko ani Priscilla Cacho ti California, USA, from Erwin Cacho ti Urdaneta, Pangasinan. Makablaawan ni Reynaldo Jose, the JC Jose, Ayan Jester kan Daisy Jen from Josephine Jose. Corpus kan Tolentino family ti Rizal Santiago Isabela. Friends ko dito'y Hong Kong, isudaman ng Maricel, Badeth, Ruby, Melda, Giday ng Runa ti best friend ko ani Sally from Rowelyn Corpus. Kan makablaawan pa'y ni Nelia Limon. Intay nga rudan ituloy abasaan ti surat ni Ram. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kayat kayo man pa'y akablaawan iti naimbag nga oras. Sapay kumatadda kayo akanayon itinasaya at akasasaad. Ilingad naklangan manang itinagan aram, tagatarlakak manang.
Nakapagsuratak, takayat kumatapaikan biyag ti pakasaritaak. Kat sapay kuma, tamakaiba ti iti adal, kadagiti padak anaayat amang tartarabay, kadagiti maidram-drama pakasaritaan, dito'y Ferds Caballero YouTube channel. Adan asawak, ngam adupay ti kayat ko amatunoy nga arapaap ko para iti pamilyak, kastamoten para kadagiti dadakkel ko. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Itay paliiwan ka, Ram. Kasla na o nagapampanunutam. Si Kagayam, Daphne. Makitam. Di mo pa'y napuutan nga inasitgan ka. Anyaya ti pampanunutam. Ada ka di parikot? Awan, bakit? Awan ti parikot. Pampanunutak laeng. Anya nga tano padasak man ang tagapling agtrabaho iti sa bala pagilyan. Agbaligi akngatan? Naimbag man ta na panunot mo mananday ta. Kunak no naupay kan, gaputa saan ka napagasatan iti panag-apply mo idi. Kaya't ko man napadasan, bakit? Iso na lang ta, mariknak nga dapay lang panagamak ko. Tama nga no, marejekak manin. Amom Ram, no talaga adisidido ka, aramidam. Anya ti amom no mapagasatan ka itan. Basta suportado ka iti kayat mo nga aramidan. Agyaman akdap ni. Oray kaskasano, mabangbang aranak, tunggal amok nga adda ka nakasuporta kanyak. Normal laang day tarik nam, gapo iti napasamak iti kalabas. Ngam kasanong agbaligi ka, no di mo manan padasan. Amo kakabailam day ta. Diyak aramidan day ito nawan ti makagapo. Para day ito'y kadananang kantatang, kan kadagit agbalintong anak ta. Amok day ta, isungarod suportado ka. Amok akalikagong mamuunay ti maka-abroad para iti masakbayan tayo kan para kadagiti dadakkal mo. Total, adamutan urnong tama ba rin mabusbusan? Di ituloy mo ti kayat mo nga aramidan. Alangarod bakit? Sapay ko ma, dahi ti dahi agundaway kat mapagasatan akmatan. Narigat ngamin ti mapaay manen. Naimbagman ta nakasarungkar ka anak ko. Wananang, takayat kayo kumustahan ka ni tatang. Nasaya at kami mat anak. Kan agyaman kami kadagiti ipapay yung agasawa kada kami. Kumusta kayo matan ka ni Daphne? Nasaya at kami mat nanang. Agor-ornong kami para kadagiti plano mi iti masakbayan. Naimbag no kastaram. Saan kayo nga agdardaras? Taamin akalikaguman nyo itibiyag, maipaito amin kada kayo. Basta aggagat kan agtinulong kayo nga agasawa. Puno day ta ako na yun, nanang. Ngam, amuyo. Pampanunutag ta ag-apply man na ni abroad. Seryoso ka kadi iti day ta nga ibagbagam anak ko. Napadasam mo't iden, kat narigatan ka iti proseso. Kabailam ka din. Wan, nanang. Kaya't ko apadasan manen. Diyak mabalin nga isuko ta arapaap ko. Para kada kayo pamilyak. Ay nukas ta ti desisyon mo anak. Suportado da ka kanitatang mo. Agam aganad ka kuma. Agyaman nanang. Nagdakalabanag dinangig ko pa ng suportayo kanyak. Amumata saan may akayat kanitatang mo amarigatan ka. Agam no talaga aday tati kayat mo. Ay di sige, aramidam anak ko. Basta di mo liwayan ti agkararag, dawatam akanayon ti panarabay ti Diyos. Kastamat akanayon tar aramidak nanang. Kan maysa, aramidak na ito'y para kada kayo iti pamilyak. Sapay ko mataagbalin anasaya at ti amin, Ram anak.
Amok nga mumudyar aramidem ita, taadamot ten padas mo iti kalabas. Nagpasyarmot gayam dito'y ni Ram, bakit? Wen, lakay. Imay nata kinumusta. Ay kan kas iti sigod. Imay man nang ituuden iti abastuta. Ay na, talaga nagsaya at nagidya nga agasawa. Saan da na imaut? Sapay lakumat at adupay aparabor ti dumteng kadakwada. Amom lakay. Ada na sa ukanyak ni Ram. Maipanggap iti plano naman nga agaplay para iti trabaho ka daw iti balasiw tao. Aya, naimbag man ta saan anaupay kalpasan tinapasamak kan kuana iti kalabas. Talagang amin nga arapaap na ti agabroad. Iso akayat na kanumanon apadasen. Ay katawan na kas na no kasta ti kayat na. Basta aganad. Ado ti agdinamag ita mapaspasama kadag iti agtarigagay nga agabrawn. Kasta mo ti kunakken ko ana. Ado ti arapaap di anak ta lakay. Tapara kano da iti pamilyana. Ken kas iti sigod. Karaman tamanen Ay nasapay la ko mga ruta mapagasatan meten ni Ram. Nasaya at tipanggap na. Iso amamati ak amakapantumot laeng ijabalasiw taaw. Kumusta ngay mo't dananang, Ram? Nasaya at damat, babae ni ti kasi ti Diyos. Nga mawan ni tatang itay napanak ijay, at napanan na. Isuan ni nanang latan at nakasarsaritak. Kat, anya ngay mo't tinapagsaritaan nyo? Impagakon kadakwada ti panggap ko, nga agaplay man ni abroad. Anya ti ko na ni nanang. Kat kasmutlakan ka, No talaga kano akayat ko? Suportado dak ni tatang iti amin akayat kong aramiden. Wen tamo da dumteng to ti aldaw, mapasamak ti tartari gagayam makapan iti abroad. Kan amuda ngamin anasaya at ti panggap mo. Sapay la ko mga rod, tayo ti agundaway, kat maka-abroad ak maten. Iso talaga padasak man ng tagaplay, bakit? Kayat ko talaga ti makapagtrabaho iti abroad. Talaga nabayagan at arigagay ko ti makatrabaho iti balasiw taaw, manang Emmy. Ngamdak sang gasat, tanaluko ak iti damo a panagaplay ko. Kaya rigan na akanibusanan iti ti lubong ko, gapo iti pan nakaupay ko. Ngam gapo iti suporta kanyak ti asawa, kastamatan dagiti dadakkel ko, napanunot ko ti makigasang gasat manen. Amok anarigat ti proseso, kanawadwad ti magastos iti panagaplay ko manen para iti trabaho iti balasiw taaw. Ngam gapo ta si papalubos met ti asawa nga aramatet ti urnong mi, ingkadeng ko nga rod nga ipagnadag iti papeles ko.
Kumusta nga iti ipapan mo iti agency, lakay? Ay na, nagado ti tao iti dahi agency, bakit? Ang mo okay lang, tanaalak mo tanti listan dagiti kasapulan nga ipasa iti agency. Anya nga nagita kasapulan? Ado aya ti kasapulan nga asikasuan? Medyo, Daphne. Talaga nga ado tinaskan nga ipasa iti agency. Kabailam day ta. Basta panunutom para day ta iti arapaap mo. Katuan Angam no maminsan, mapampanunot ko. Apaya ka sa nagrigat ni makaabroad. Kasla kanayon nga da makalapad kanya. Normal laang day ta. Nang runak at may kaduagon daway nga agaplay ka. Basta saan ka sumuko. Mamati ang makapan kan tumatlaan. Sapay la ko mga rod. Ay, amom. No saan lang agapo kada kayo kadananang kantatang. Talaga sinukwak ko man dahito atarigagay ko. Di ka agsaw iti kasta, lakay. Amin apasamak, adda makagapo. Kat amok adumtang tumatla ang ti umno apanawan para kan ka. Sapay la ko mga rod. Tanong maminsan, mapampanunot ko. Kasano, no jakon kabailan? Kabailam day ta. Siyak ti makapanaknak. Makit-kita ngamin ti kinagagat mo. Kanti determinasyon mo iti tunggal kayat mo nga aramidan. Da kaya talaga ti pigsak, Daphne. Isong aramidok ti amin, para kada kayo a pamilyak. Ikararag ta nga agbalin anayas ti amin. Awan ti imposible iti Diyos. Wan bakit? Amok at arabayan nak ti namarswa. Tuloy mo ka diti ko nam apa nag-apply mo manan iji abroad, Ram, anak ko. Wananang, kinapudno na, nakapanak ko ni iji agency a pag-applyak. Asasikas ko kung dagiti requirements sa kasapulan da. Amang ano awan mo tantiin anam, anak ko. Amang ano mabaybay ang mo tanti bagim. Saan mat nanang? Mabitan na makompletok dagiti kasapula ka papeles. Tsak nga binketa masayang dayto ka nito. Anya tamo tayo? No, mapagasatan akmatan iti dayta agundaway. Ay uwan anak ko. Amok adumtang tuumutla ang ti umno apanawan para ken ka. Sapay ko mananang. Ay, tinasaya at mangan kapay. Nagpaluto ni tatang mo iti adobo a paboritom. Tamo na akastoy nga aldaw ti ipapan mo dito'y balay. Agpay sa nanang? Ay na, sigurado na imas dayta tada kayo tinagluto. Ay uwan anak ko. Basta para ken ka. Tinapatag, naganaygay ka kanayon. Kan adapig sam amang sarangat kadagiti dumteng apan nubuken ka. Basta, oray niya pa iti mapaspasamak. Jak agsarde nga mang tunoy iti arapaap ko maka-abroad nanang. Gaputa para da ito'y kada kayo, iti pamilya. Interview yu iti agency. Natuloy ka di? Wan bakit? Ngam, nagado kami gaya man nag-apply. Talaga nga ado tagap-apply iti dahi nga agency. Sapay ada experience dagiti daduma. Swerte-swerte langan bakit? Kat sapay la ko tamay saka dagiti mapili. Di ka maawanan iti namnama. Anya ti amom, na may saka mapili nga agpaiso. Sapay la ko Ta narigat ti mangnamnama manen. Anyaman ti resulta ti aramidam. Sana kaya't asawan day taan alpasan ti laban, Ram. Sa bagay. Ala, orayin tayo lahat na tawag ti agency. Maamuan tayo iti kabita na panawan. No napili akwan no saan.
Ram, kunam nga inawagan da kan. Anya nga iti resulta ti panag-apply mo. Awan man ang Daphne. Saan na ka napili? Kasta ka di? Saan ka maawanan itinamnama? Mga no saan pa'y aday iti panawan tapno maka-abroad ka. Talaga siguro asa na para kanyak ta abroad. Mga no da ito yung ti senyales. Masapol abaliwa kung tidalan at taltaluntunag. Saan ka asumuko, Ram? Dumtang tumatla ang ti panawan maka-abroad ka. Ngam ka sa nun, no kastoy ka na yun. Kasla jakon ka ba ilan no mapahayak manen? Mga ano talagang awanin tinamnamak. At dapay namnama. Bumangon ka iti pan nakaidalab mo, kat padasa manan ti makigasang-gasat. Aramidam ti amin akabailam, tapno matunoy mo ti arapaap mo. Iti may kado agundaway manang Emmy, napaayak manan iti panag-apply ko amapan ko maagtrabaho iti abroad. Aklunag anapukawan anamin pinsan tiganas ko nga agabroad, iti daydi akanito. Tamalaksid makapaupay, nasayang pa'y tinagastos ko anang ipagnakadagiti kasapulak papeles, tapno makaabroad akla kuma. Mga no talaga asaan ko agasat ti makaabroad. Ket ti may kaduan apan nakapaay ko ti sinyales, kinunkunak iti bagig. Ngem ti asawak ani Daphne, kastamoten dagiti dadakkel ko, saan da nagsardeng amang supsuporta kanyak. Amo na niya taramidak nanang. Sa anak manen napili iti naplaya ka trabaho para iti balasiw tao. Kaslawanan tinamnamak pa maka-abroad. Anak, amok anarigat ti pagdaldala nam ita. Hanggang saan ka sumuko? Saan mo ka din amalagip ti istorya ti may sa tao? Akalpasan ti ado apan nakapaay na kat nagbaligi matlaang iti udi na. Kasla na atap kanyak ti baligi nanang. Saan nga agpaiso day taram? At dadagiti gundaway asakbay nga agbaligi ti may sa tao. Agdalan pa'y iti ado apan nubok. Kabailam day ta anak ko. Amumi day ta ni tatang mo. Makabandog mo't nga minan na daduma ti mang namnaman nanang. Kasla kayat ko pa yung tagina na. Kataklo naklatan at talaga sa anak ko na makapanpay di abroad. Saan mo nga isuko ti arapaap mo, anak ko? Aginada ka pa'y. Kalpasan na. Padasam manan. Kasanon, naawan to man matlangan ti pagmamaayan ti amin, nanang. Ti importante kat kanayon mo apadasan. Ipaito matlaang ti Diyos ti arapaap mo iti umno apanawan. Uray po utem, anak ko.
dam. Kasla makumikom kaunay Wendap ni. Or nusok mo na nagiti requirement sa masapol nga imutan mi iti gayem ko, iti agency a pag-applyan mi. Agpaiso? Ag-apply ka manan? Wendap ni. Ano ti kasapulan da iti dayeng agency. Komporminton, noon niya ti mabalin mi applyan. Ti importante, makapasa kami, kat makatrabaho kami di balasiw tao. Kasla jak mamati iti mangagak ita haram. Saan niya min ang mabalin na kastuyak latan, bakit? Masapol nga ituloy ko ti arapap ko. Nang runa ita, tadandanitan maadaan ita anak. Amok nga dagor uray kan ka anapintas agasat lakay. Kat maragsakan ta saan ka anaawanan itinamnama. Ituloy ko na ito yung arapap ko para kada kayo, Daphne. Kat marikriknak, nga addanam na makabrod. Babae ni ti kaasi, kan tulong tinamarswa. Madandanagan may papan iti resulta ti panag-apply mi iti dayjeng agency. Kan panagriknak, kasla nagatidog ti oras kan nagbayag ti aldaw. Agkalma ka kumalaang anak ko. Normal laang day ta amarikrik-nam. Tamagagaran ka no anya ti resulta na. Kan maysa, talaga ano adda importante nga urayam. Kasla talaga nagbayag ti oras. Kansan lang nga day tananang. Namidwa akon anapaay. Day tati pagnanagak launay. Kasla dapay kit din amak ko amang namnama. Iti importante kat saan ka asimu ko. Maipakita nga uray anya tinagdaldalanam. Natibker pay laeng ti pakinakam mo. Kasanon na sa anak mo na mapili iti inaplayak nanang. Kasla jakton amo na niya taramidak. Anak, tirigat katraman ti baligi. No amin abanag kat mabiit amaala, saan mo amarik na no kasano ti kinapatag na? Sa bagay, ngam talaga ngamin nakayat kung agbaliw mo ti panagbiag tayo nanang. Nagrigat ngamin ti biag dito Pilipinas. Dumtang tumatla ang ti umno nga oras anak ko. Laglagi pa mga amin na sakripisyo. Agbungan to dayta. Addan to sukat na. Kumananang. Kat sapay la kuma. Taday tuwin ti umno a panahon para kanyak. Patsyak akasta ti mapasama, Kram. Amok ngay pa ay tumatlaang ti Diyos. Amin akal kalikagumam. Talaga magagara nandiya anak mo ang makaamoy ti resulta ti panag-apply naman nain ama panagtrabaho iti abroad. Bakit? Ay, huwan nga rudlakay. Masyanak una yun iti anak ta. Awan mo ti sabali at arigagay na, no di ti sumaya at ti panagbiag na. Agraman da tayo a pamilya na. Bili, bakit ti anak mo? No, sabali lang. Anya kumapay nga iti pakibiyangan na kadatayo. Saan natamat na obligasyon? Karaman ta kanayon itarapaap na. Iso nga rod nga ikarkararag ko asapay kuma. Tamapatgan mo ti tarigagay na panag-abroad. Papanan na nga no saan nakasta? Saan mo't nagnanayon na maupupay latan? Patsya ka makitkita ti Diyos ti panagsakripisyo na. Iso amamati amatong palto ti arapaap na. Uray siyak lakay. Dakkel ti pamatik amapasamak to dayta.
kay nga ron, sir. Agyaman na kunay. Bye. Daphne, bakit? Umay ka ditoy. Apay aya, mabit lang. Makapakigtot ka mat. Kunak noon yan kinapasamakan ka. Bakit? Imawagan ti agency ang nagaplayak. Nakapasak. Napiliak. Kat makapana ko na dyan abroad. Agpais mo. Ay, agyaman na kiti Diyos. Maragsakan ako na para kan karam. Kamaudyanan na. Natungpalin tarapap ko. Kat aramidag ti amin. Tap na agbaliw mo tanti kasasad ti panagbiag tayo. Kasano ngay matyagayan mo akadom ang nag-apply? Nakapasamit. Iso ang maragsakan ak. Tadakad pa kajay. Sa anak mo't siguro unay ang ma-homesick. Sigurado day ta. Kat damag ko nga ado kano ti Pilipino ijay Dubai. Ado ti kadaraan tayo agtrab-trabaho ijay. Dagiti daduma, naalada pa yun ti pamilyada. Dumtang tayong tumat iti kasta, Daphne. Ay na, agyaman na ka talaga iti Diyos. Excited ako nagtrabaho iti balasiw tao. Itata na tong palan ti arapaap mo. Kanayon kang agyaman iti Diyos, kadagiti ipapainakan ka aparabor. Rugrugi lang day taram. Amok nga adayo ti maturong mo iti day ta kinagagat, kan kinasingpot mo nga asawa kan anak. Agyaman ak bakit? Sigurado ang maragsakan tumot dananang kantatang, apama na mamuan da daytoy. Nang runak at karaman damot iti nang patpatib kriti pakinakam ko. Kasken ka. Tano saan nagapo kada kayo? Nalabit ang nabayagan na si Mukwak. Isong agyaman ak Daphne. Swerte ti impay ti umuna nga anak ta si kugmo ita. Katikarik. Agagagitak to dya abroad. Tapno maipaayan kayo itinapintas ang masakbayan. Udyanan naman ng Emmy, nakaaburodak matlaeng iti may katlo agundaway apan ang padas ko. Isu nga ita, agtrab-trabaho ak iti may sa hotel dito'y Dubai. Malaksid ana talgad ti trabahok dito'y, matultulungak pa'y dagiti dadakkel ko. Pudno unay ti ibagbaga ti kaadwan, ano adara paap mo, aramidem ti amin tapno matungpal dayta. Kasapulan laeng ti determinasyon ken panagtalek iti namarswa. Takunada nga roden, saan amat maturog ti Diyos, ket makitkita ken ammuna ti amin a pagdaldalanan dagiti pinarswana. Iti ababa sarita manang, iti laksid ti kinapudno at talaga narigat ti mayadayo iti pamilya, no bilang agtrabaho ka iti balasiw taaw, si maya at ti kasasaad dagiti ipatpatag ko iti biyag, gapo iti panagtrabaho kundi ti abroad. Kat sapay lakuma, tanakaipaay iti inspirasyon ti insalaysay ko apakasarita. To'y pagayam mo, Ram. Pagayam ko aram, saludo ak iti determinasyon mo iti biyag. Kat ti tayawak unay kan ka, iso ti tarigagay mo ang maipaayan iti nasaya at abiyag ti pamilyam, kastamot ten dagiti dadakkel mo. Iso asaan ka apulos asimuko, iti laksid ti adoapan nakapaay a napasaram. Iso nga ita, nagbunga aminan ti sakripisyom. Sapay kumata kanayon ka nakaradkad iti pagilyan nga ayan mo, tapno agnanayon a maipaay mo dagiti kalkalikagumam, para iti pamilyam. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo.
dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti, naglabas, asaan, kan panubo, lidah.